Morning teenager nde sabata inotu Nigeria kwagundika usati masewera ayayi nde tukubwereraso ku Nigeria tagwirani chakumwa tenticheze. Nkhani yake inachitika mu chaka cha 2022 mu April, koma chigamulo chaperekedwa pano. Mayi uyu dzina lake ndi Chinyere Ogudoro. Mu chaka cha 2022 anali ndi zaka 46. Amakhala ndi mamuna wake ndi ana ake 4. Ndi akuti Chinyere anali olimbikira kwambiri, amagwira ntchito ku banki. Anagula nyumba yomwe kumene anali ku Nigeria kwa makhalamo, koma anapezeka kuti mu chaka cha 2018 anapeza scholarship kuti apite akapitirize maphunziro ake ku Scotland, amakapanga masters. Koma visa yake yomwe anampasa anachita mwayi, anampasa yoti abwere ndi family. Ndi anatenga ana ake onse 4, anatenganso amuna ake. Ndi banja lawo lonse linasamukira ku Scotland, koma atangokhala pa nthawi pang'ono Benjamin mwamuna wake wa Chinyere anabwerera. Anasonyeza kuti sanakondeko ku Scotland kuja, ndi anapita kukakhala ku Nigeria. Ku Scotland kunatsala Chinyere ndi ana ake 4. Benjamin anabwerera ku Nigeria. Ne mu 2022 Chinyere anapezeka kuti anatani anangobwerera modzidzimutsa. Ndi atafika atabwerera anamuimbira phone brother wake kuti zanditenge ku airport. Brother wake ananyamuka, dzina lake Ifeani kaya amatero. Anakamutenga ku airport, ananyamuka limodzi kupita ku nyumba kwake kwa Chinyere. Akufika anamuimbira phone mamuna wake Benjamin. Benjamin samadziwa kuti mkazi wake akubwera. Kuyankha phone kupeza kuti wabwera, amuuza kuti zandisegulireni pa gate. Atende mamunayo ananena kuti sindili ku nyumba koma pitani akakutsegulirani. Kaya kunali anthu ena alenti chani. Ndi anapita ku nyumbako kukalowa nyumba ndi brother wakeyo kukhala kumamdikirira mamuna wake. Ndi mamuna wakeyo anafika Benjamin madzulo, anapeza awiriwo, anayankhula nawo kuti pang'ono. Kenako usiku anthu anangodabwa kufuula, kuno moto kuno moto. Anthu kuthamanga kupita akumpeza ndani Benjamin uja akuthawa, akunena kuti nyumba ya moto. Anthu kuona di nyumba yabuka moto. Benjamin akuti ndapsa apa ndi apa. Ndi zinapangika kunena kuti brother wake wa Chinyere uja anathawa mnyumba muja, koma analata apsa koopsa. Ndi anthu anamunyamula kuthamanga naye kumapita kutiko kupita naye ku chipatala. Chipatala choyamba anawuza kuti kuno sititha kuthandiza anthu oti apsa chonchi, chifukwa anapsa kwambiri. Anamtenga kupita naye chipatala china kumenekonso ananena kuti sitingathe kumuthandiza apsa kwambiri, kupita naye ku chipatala chomwe china choyenerera, koma anamwalirira munjira asanafike. Kumufunsa Benjamin akuti ndangozindikira nyumba ikutani ikuyaka, ndapsa apa kumasonyeza kumafotokoza mwini wake mmene zakhalira, chifukwa tsoka ilo Chinyere anafera mnyumba momo. Ndi anthu ena amanena kuti yayi nkhani isi kumveka bwino, amakhulupirira kunena kuti Benjamin chilipo chimene anatani chimene anapanga. Mpaka na mu December 2022 Benjamin anamangidwa kwambiri. Anamangidwa chifukwa cha umboni umene anapereka anthu amene anamutenga Ifeanyi amene ali brother wake wa Chinyere kupita naye ku chipatala. Akuti anayankhula asanafe, ndi anafotokoza asanafe ali munjira kuthamanga naye ku chipatalako. Ananena kuti chomwe chinachitika ndichonena kuti atapita ku Scotland Chinyere ndi ana ake ndi Benjamin kaya anayipidwako ndi chani ndikubwerera kutiko ku Nigeria. Ndi Chinyere anamva uthenga, analandira uthenga onena kuti amuna ako akufuna kugulisira nyumba. Anali mkatundu wambiri, fayita anali munthu olimbikira kwambiri. Chinyere iye ndi amene amakwanitsa zinthu, kaya kugula manyumba, kugula chani amapanga ndi iyeyo. Amuna akeyo sindikudziwa kuti amapanga chani, koma anangomva kunena kuti akuti afuna kutani kugulitsa zinthu zako. Komanso ndokwiya kwambiri fayita akukanika kuzigulitsa zinthuzo. Ndi chifukwa chomwe amakanikira kugulitsa zinthuzo china choti zinthuzo katunduyo lo nyumbayo kaziyo amati akamamanga nyumba kapena akamagula nyumba amazisiya zinthuzo mdzina lake. Ndi abambo samadziwa, mangona ngati chuma chonse chikupangidwa mkazi akamapanga zinthu akupika mayina athu. Ndi pa nthawi yomwe anaganiza zoti agulitse mobisa, mkazi ake sakudziwa, anapeza kuti angogunda mwala chifukwa chonena kuti sizinali mdzina lake. Ndi anamukwiranso mkazi wake kuopsa kunena kuti kanika tutu yese anadziyikira mdzina mwake. Ndi mmene Chinyere anamva uthenga kuti amuna ako akufuna kugulitsa katundu, anapanga decide kuti angonyamuka asamuuze kuti ndikubwera, akangotulukira
kuti akamvetsetse kuti chikuchitika nchani. Nkona anapeza kuti wapita ndongomuimbira phone brother wake kuti chani ndabwera tiyeni kutiko kunyumba kucha. Netsiku lomwelo atafika anapita mnyumbamo, abambo anakhanga tanachokapo kaye, a Benjamin sanakhalitsepo. Kenako anabwera madzulo. Atafika madzulo anayesera kuti atsekule chitseko, anapeza nchokiya nkumagogoda. Nde brother wake wankazi wake ananyamuka ukatani katsekula chitseko ati ndanamba kukangana. Benjamin kumankalipira mlamu wake kunena kuti chimene undikirira nyumba yanga yomwe nchani. Nde ati mlamu wake nkumati inu mulibe kii, ife mwina chitseko chatsekedwa ife chino kuti ndi usiku kwada, koma timaganiza kuti inuyo muli ndi kii. Ati analalatalata pamene popo Benjamin ucha kutani ndikutuluka. Nde ife yani ndi mchemwali wake Chinyere usiku umenewo, mchemwali wake ife yani amakhala kunyumba kwake anali ndi zake amapanga zake, anangobwera kuti akantenga mchemwali wake ku airport akantole kunyumba. Koma fata anafika mochedwa, nthawi inali itatha, amati nyamuka next day kuti azibwerera kunyumba wake. Anagona konko, anagona chipinda cha alendo, mchemwali wake nkugona ku chipinda kwake. Ali mtulo usiku mpamene kumazatulukira ndani Benjamin uja. Nde ife yani anafotokoza nena kuti anathira petulo nyumba kuchipinda komwe iye amagona, ngumuthiranso ndikumukoleza moto, ndikuthamanga kupita kuchipinda kwa mchemwali wake amene ali mkazi wake wa Benjamin, kumuthiranso chani petulo ndikumuyatsa moto, ndikuthiranso mnyumbamo ndikuyatsa. Iye zibali maonetsa kunena kuti ndinapsa apa anapsa mene amayatsa moto atathiramo petulo ndikuthawa. Chifukwa anthu ankamfunsa kuti iweyo watuluka mu bwanji bwinobwino, chifukwa ulozipsere amaonetsa zongokalaso pang'ono zatiso anavulala ulo pang'ono kuti iweyo utuluka bwanji bwinobwino pamene mkazi wako ndi mlamu wako ali mnyumba choncho. Uwayeserapo chani kuti uwathandize. Ndi amangofotokoza bwinobwino iye ayinatere natani. Nenkhani yakhala ili kutiko ili ku court, anthu amanena kuti munthu iwapha anthuwa. Nde umboni umene anapereka mlamu wake asanafe, mawu ake omaliza nalo nena kuti wachita kuti yatsa moto, wabwera titagona usiku. Nde anebaso anapereka umboni kunena kuti bambo tinachita kumuona atanyamula chigubu cha mafuta akuthawa mu nyumba momene moto umatani unamba kuyaka. Anali atanyamula chigubu, kumfunsa kuti nanga chigubu mmatani nacho, ali ayi ndimafuna kuzimisa, ndimafuna kukazimisa chani generator, kunena kuti ndibwerese mu cooling system fati nkadzanga nazolowera malo ozizira, zosamveka bwinoyi. Nde anthu anakwiya koopsa kuti munthu mkazi wake walimbikira, wasiyana folo, anawasiya nawo ku Scotland sanabwerere nawo. Wapanga zilizonse nkumupha chifukwa china kuti afuna kumulanda zinthu pamene iye akulimbikira, ndipo suti ananjira chipongoti kaya kumusiya mamuna wakeyo. Ayi, mamuna enda amene kama ngozinyumwa nkumasowa mtendere mpaka nakapeza kuti kuwapha imfa yake wawa choncho. Nde pa 25 February 2025 Benjamin walandira chigamulo, ndipo chigamulo chake ndichonena kuti iyeyo aphedwe chifukwa cha nkhanza zomwe anampanga mkazi wake ndi mlamu wake, akuti anyongedwe pakhosi kufikira afe. Nde nkhani yake ndi imeneyoyo, ndi nkhani ya 2022 koma yabweranso chifukwa chigamulo chatuluka panopo. Izo kaya nkuzifotokoza kuti bwanji mabanja awapena amadzaopsa, wachikondi amazasanduka ndani. Zikomo kwambiri.